খোয়াই। পূর্ব তখছায় মন কি বাত অনুষ্ঠানে আক্রমণ হওয়া বাড়িতে পৌঁছালো বিজেপির এক টিম। উক্ত টিমে রয়েছেন প্রাক্তন সাংসদ রেবতী ত্রিপুরা, মন্ত্রী সান্ত্বনা চাকমা, বিধায়ক রামপদ জমাতিয়া, এমডিসি পদ্মলোচন ডেভিড দেববর্মা, ত্রিপুরা বিজেপি খোয়াই জেলা সভাপতি বিনয় দেববর্মা, বিজেপি এসটি মোর্চা রাজ্য সভাপতি পরিমল দেববর্মা সহ অন্যান্যরা। দেখুন বিস্তারিত DD report, news on Tiprasa. Nwng sibini phaiphikha, tana phaikha seno. Doctor shooting bo khaikha. যদি চোখে লাগতো, তাহলে তো সব নষ্ট হয়ে গেল না। তবু Abo gulai rok bai kokmani abo ba sida ma nong sini. যখন আপনারা এখানে হামলা শুরু হয়েছিল, তখন আপনারা কোন ঘরে ছিলেন? Acha sir, tini oro tamni bagwi phaikha sagadi. Norok jotono sai mankha, thanai kisu din 27 tarikho chini je Pradhan Mantri Narendra Modi ni Mann Ki Baat onusthano chini i amcha kaisa gothona wngkha duskritini dara tei, haiya khe ba kisu borokni dara tei, chwng sai mankha Tipra Motha ni kormini dara tei. Aboni poribaro chwng tini khij khobor nanani bagwi All Tripura ni BJP neta, MLA, MDC tai onno jonoprotinidhi theke shuru khlai neta party barta chwng tini oro phaimani. Karon chwng Tiprasa bai Tiprasa kiching hai khe attack khlai laini politics ni bumung bai no. Omo hai khe kaisa ni upore kaisa attack khaimani abo belai selengma singcha nukjago. Omo hai wngkha khe chini borok kunu somoi agogwi maya. Ang request khainai je hasteni jotto chini bukung barokno Tiprasa bai Tiprasa ta bulai jadi politics ni namwi abo bulai toklai kha hwnkhe, nok rok sobai lai kha hwnkhe, abo belai no selengma singcha buini kubuni dopha rok chwngno nai mwnwi. Tamni hinba chini borok politics ni hinwi chwng daily bulai toklai hwnkha hwnkhe, busomo chwng tei development khlai lainai. Aboni bagwi jotto hasteni jotto lukurokno ang kaisa koijao, je kono party phan khlai tongdi, Tiprasa bai Tiprasa ta bulai lai jadi, tini je poribarni borok bujawi thangkha, bini samse tamse cholinai. Ar je poribarni borok bukha, bo tini arrest wngkha, bo tini bono sabo bono phiyogwi twi phainai. Kok bini poribarni borok kosto mano, borok bulai toklai kono lab kwrwi. Aboni bagwi chwng iro chini BJP ni kaisa delegate chwng oro phailaikha, chwng bini poribarni khij khobor nainani bagwi. Khorok bwswk bujakha sir? Iro to kwbangma no bujakha hinwi khwnao, tabo ontoto injection tin jon. Aro kwbangma borok no bujakha, bulai bukha hwnkhe to onek elipatari jeno mano bono no bunai. Hwnkhe aboni bagwi jara bujaknai, besi bujaknai borok to hospital o, ar jara kisa kom bujaknai borok ta nogo. Chwng borok poribar bo thanai. Chwng borokni khij khobor nainani bagwi chwng tini oro ma phaimani. O jaga tam jaga? Ibo bwdwi Tulasikoni, ibo Asrambari Bidhan Sabha kendro. Ramhori Para. Ramhori Para.